יום שלישי פרשת וישב ט ז כסלו תשפ ה, די שיעור איז נתנדב געווארן דורך ידידינו ר' אברהם פרידמאן, לרגל שמחת הברית צו זיין זון היינט, די אייבערשטער העלפן זיין בשעה טובה ס'זאל זיין בשעה טובה ומוצלחת און ס'זאל זיין בעתו ובזמנו, זאל מגדל זיין לתורה ולחופה ולמעשים טובים. מיר זענען ממשיך די שיעורים פון אמונה בטחון שיעור רס"ז, אינעווייניג אין חובת הלבבות אינמיטן פרק רביעי, ביי די חובת הלבבות אין לב טוב איז דאס אויף עמוד שס"ד. אביסל זאגן וואו מיר שטייען כדי מען זאל קענען פארשטיין פארוואס די חובת הלבבות דערמאנט יעצט די ענין. אנהויב פרק ד', ס'איז א לאנגע פרק, די לענגסטע, פרק רביעי דא אין שער הבטחון, האט די חובת הלבבות צוטיילט די אלע פלעצער אין א מענטשנ'ס לעבן וואו ער דארף שטארק ארבעטן אויף בטחון. ער זאל באמערקן תחומים וואס דארטן דארף מען ארבעטן, אויף וועלכע פינטעלעך דארף מען דארטן צולייגן קאפ צו בוטח זיין די רבונו של עולם, און מ'האט דעמאלטס ארומגערעדט אז יעדע חלק פון א מענטשנ'ס לעבן, תחומים מסוימים, כאפט דער נסיון פון פחד, פון דאגה, און אלעס ארום אויף א אנדערע וועג, פאר דעם דארף מען באזונדער ארבעטן אויפן בטחון אויף יעדע איינע פון די פלעצער, און מען דארף אויך באמערקן וואו זענען די פלעצער וואו א מענטש נארט זיך, אדער וואו א מענטש כאפט אים שווער, וואס זענען די נסיונות. האט דער חובת הלבבות צוטיילט אז ס'איז דא עולם הזה'דיגע זאכן, עולם הבא'דיגע זאכן, אין עולם הזה אליינס זענען דא זאכן וואס א מענטש איז פארנומען אין עולם הזה לצורך די עולם הבא, אזוי ווי תורה ומצוות וואס ער ארבעט אויף יענע וועלט, און ס'איז דא זאכן וואס ער ארבעט אויף די וועלט. האט דער חובת הלבבות דארטן געזאגט אז עניינים פון עולם הזה לצורך עולם הזה, דאס איז זאכן וואס א מענטש איז פארנומען אויף די וועלט וואס האט א שייכות מיט עניינים פון די וועלט, איז דריי. איינע איז זיין גוף אליינס, וואס דאס מיינט אלע עניינים וואס האט צו טון למשל מיט זיין געזונט, אדער זאכן וואס האט צו טון אז ער זאל זיך נישט אריינלייגן אין קיין סכנות וכו', איז דארטן דארף א מענטש זען צו טון די ריכטיגע השתדלות, און מצד שני בוטח זיין די רבונו של עולם ווי ס'איז נישט קיין סתירה. שפעטער, די צווייטע זאך איז געווען, אלעס וואס א מענטש ווערט פארנומען ווען ער זוכט פרנסה, די אמצעים פאר פרנסה, דאס הייסט, ביי זיין ארבעט, מיט די באלעבאס זיינע, מיט די רווחים וואס ער פארדינט, צו פיל צו ווייניג. און די דריטע זאך איז געווען, אז אלעס וואס האט צו טון מיט די ארומיגע זאכן פון די מענטשן, די ווייב און קינדער, קניניו. מיר האלטן יעצט סוף די צווייטע, דאס מיינט, די לעצטע פאר שורות וואס דער חובת הלבבות איז מסביר, וועלכע ענינים דארף א מענטש זיכער מאכן צו אכטונג געבן ווען ס'קומט ווען ער ארבעט ארום ארום זיין פרנסה, ווען ער איז ארומגענומען, ער איז פארנומען פרובירן שאפן די פרנסה. איז דארטן איז דא במיוחד'יגע נסיונות. איז דאך אביסל וואס שוין ארומגערעדט, למשל, אויב א מענטש איז מרוויח מער ווי נארמאל, וויאזוי דארף ער עס אנקוקן? און האט ארומגערעדט די גאנצע מושג פון וועלן האבן עשירות און ס'איז שייך אזא אזא סארט זאך און כבוד. יעצט גייט די חובת הלבבות צוענדיגן אז אמאל איז דא א מענטש און מיר טרעפן זיך באמת זייער זייער שטארק אין דעם נושא, ער ענדיגט צו ווען דו ארבעטסט אויף פרנסה איז דא א ספעציעלע נסיון אז אמאל די געלט קומט נישט צו די צייט ווען דו ווילסט אז ס'זאל אנקומען, און דאס איז פון די נסיונות וואס געהערט צו די תחום, דאס מיינט לאמיר זיך דערמאנען א פרט וואס מיר דעמאלטס גערעדט אז ס'איז דא צוויי זאכן, איין זאך איז אז א מענטש זייענדיג ביי זיך אין שטוב ביינאכט ער איז נישט יעצט עסוק אין אמצעים פאר פרנסה, ער איז ביי זיך אין שטוב און ער שפירט אז ס'פעלט אים, איך האב נישט געלט, אדער ס'פעלט מיר אז איך האב נישט עסן, איך האב נישט צרכים, דאס איז אביסל זאכן וואס האט צו טון מיט אים אליינס, ער גיבט זיך נישט קיין עצה. שפעטער איז דא א מענטש וואס די פלאץ וואו ער מוטשעט זיך איז אז אין די מקום וואו ער ארבעט צאלט מען נישט צו די צייט. יעצט צו דער מענטש האט צו עסן אדער נישט, אמאל קען זיין יא אמאל קען זיין אז נישט, אבער עס איז נישט יעצט מעלה ומוריד כלפי די נקודה. א מענטש ווערט אויפגערעגט און א מענטש שפירט בא'עוול'ט פון דעם אליינס אז אין די פלאץ וואו ער ארבעט איז די זאכן קלאפן נישט אזוי, די אמצעים וואס ער טוט כדי אז ער זאל האבן פרנסה ארבעט זיך נישט אויס הונדערט פראצענט. זאגט די חובת הלבבות, מיר הייבן אן ביי די ווערטער וממה שראוי לבוטח על אלוקים בטרפו, דאס ס'איז אזוי ווי א אנהויב פון א נושא, און וואס נאך דארף א מענטש אינזינען האבן אז ווען ער איז עסוק צו פארדינען זאל ער זען צו זיין א בוטח, זאגט די חובת הלבבות, וואס איז ראוי פאר א בוטח צו זיך בוטח זיין אין די רבונו של עולם ווען ס'קומט צו די פרנסה זיינע? כשיתעכב ממנו הטרף יום מן הימים, אויב ס'האט זיך פארזוימט, דאס הייסט אז ס'קומט נישט אזוי שנעל אזוי ווי ער האט געמיינט, די טשעק קומט נישט אריין, די באלעבאס צאלט אים נישט, אלע מיני סארטן זאכן, אדער אפילו ווען ער איז א אייגענע, דאס הייסט ער ארבעט נישט ביי יענעם, אבער ס'דארף דורכגיין עפעס א עסקה, ס'שלעפט זיך און שלעפט זיך און שלעפט זיך, כשיתעכב ממנו הטרף יום מן הימים, שיאמר בליבו, דארף ער דעמאלטס טראכטן, כי אשר הוציאני אל העולם הזה, ווען דער אייבערשטער האט מיר געברענגט אויף די וועלט, בזמן ידוע ועת ידוע, ווען דער אייבערשטער האט מחליט געווען די נשמה זאל קומען אויף די וועלט, איז דאס געווען פונקטליכע צייט אז דעמאלטס דארף דער קינד געבוירן ווערן, ערשטנס אין וועלכע תקופה בכלל אין די ששת אלפים שנה, און צווייטנס אז מען ווייסט שוין אין וועלכע תקופה, ווייסן מיר אז ווען א קינד ווערט געבוירן, ס'קען זיך שלעפן דעמאלטס אויך, און ס'איז דא עפעס אזא מין פונקטליכע זמן ווען דער קינד דארף ווערן געבוירן, דאס איז איינע פון די סיבות פארוואס ס'איז נישט כדאי זיך אריינצומישן, ווייל ס'איז דא א מזל און ס'איז דא א חשבון ווען דער קינד דארף געבוירן ווערן. דארף דער מענטש יעצט טראכטן, ווען איך בין געבוירן געווארן איז דאס געווען אין א פונקטליכע מדויק'דיגע צייט השגחה פרטית, ולא הוציאני אלא לפניהם ולא לאחריהם, דער אייבערשטער האט מיר נישט געברענגט אויף די וועלט פארדעם אדער נאכדעם, ווייל ס'האט געהאט א חשבון, הוא שמעכב ממנו בו טרפו לעת ידוע ויום ידוע, דאס איז דער זעלבער גאט וואס איז מעכב מיין געלט אז עס זאל זיין אין די פונקטליכע צייט ווען ס'דארף קומען, לדעתו מה שהוא טוב לי, וויפיל די אייבערשטער ווייס אז דאס איז גוט פאר מיר. דאס איז איינע פון די נסיונות, מ'שוין ממשיך זיין, אבער ערשט לאמיר זיך אפשטעלן דא, ווען א מענטש מוטשעט זיך מיט די נסיון, און זייער אסאך מענטשן מוטשען זיך אין די נסיון, נאך מער, איך ווייס נישט צו ס'איז דא איין מענטש וואס איז מופקר פון דעם, ווייל אפילו בתקופה מסוימת שפירט ער נישט אז דאס איז זיין ווייטאג, אבער אין אנדערע תקופות, מ'ווארט אז עפעס זאל דורכגיין, און ס'שלעפט זיך, ס'קומט נישט אריין די פרנסה, ער האט א חוב, און יענער מוטשעט אים, יענער זאגט אים אז ער דארף צאלן, און יענער מאכט אים א לחץ נורא ואיום, אז דו גייסט נישט ברענגען ביז מארגן, גיי איך דיר רופן און איך ווייס וואס צום בית דין, איך גיי דיר געבן א קנס, זאלסט וויסן, איך האב דיר געבעטן, איך האב דיר געזאגט, און ער שטייט צו זיך און ער זאגט, איך בין נישט קיין רשע, איך האב באמת געהאלטן איך גיי עס האבן דעמאלטס, און ס'האט געדארפט זיין. אזוי גייט דאך אלעמאל די שיחה צווישן צוויי מענטשן, ס'האט שוין געדארפט קומען פאר שבת די געלט, ווייסט וואס איז געשען? אבער ס'איז נישט אריינגעקומען די געלט, איך זאג דיר צו אויב ווען די רגע ס'קומט אריין דו ביסט די ערשטע איך גיב דיר שוין די געלט, ס'איז נישט אריין די געלט. איז חובת הלבבות דארף מען וויסן דער מראה מקום האט א סעיף מיוחד אויף דער נושא, און ער איז מדריך די מענטשן פונקטליך וואס צו טראכטן, ער זאל טראכטן דעמאלטס בשעת מעשה אז ס'איז דא א רבונו של עולם וואס איז נותן את אוכלם בעיתו, און דער עת מיינט אז ס'איז דא א פונקטליך, נישט איין סעקונדע פארדעם נישט איין סעקונדע נאכדעם, און ס'איז נישט קיין דרך מקרה, און ס'איז נישט א שולד פון איינעם, נאר דער אייבערשטער האט עס געפירט ווייל דער אייבערשטער ווייסט ווען ס'דארף קומען די געלט. איז לאמיר גיין ערשט פראקטיש און נאכדעם פארשטיין מער דעם יסוד הדברים. ס'האט מיר דערציילט א יונגערמאן וואס ער האט געהאט א קרקע צו פארקויפן, וואס דער נכס האט אים געקענט אריינברענגען זייער שיין געלט, גרויס געלט, רווחים אליינס ביי די מיליאן דאלער צו מער, נאר דער חלק הרווח, אסאך געלט, יעצט דער אינגערמאן האט געווארט אפאר יאר צו קענען פארקויפן די נכס, ער האט געוואלט אסאך געלט, ער האט געוואלט ביליג געלט, עס האט אים גארנישט געהאלפן, ער האט עס געוואלט פארקויפן, און ס'איז געווען ביי אים אזא שטארקע שטארקע דחף אז ער זאל עס פארקויפן, און קיין שום זאך וואס ער האט פרובירט האט נישט געארבעט, וויפיל מענטשן האבן אלץ אריינגעקוקט אין דעם, און אנגעהויבן מיט אים א תהליך, און ס'האט שוין אויסגעקוקט ממש ממש, נאכדעם יעדע זאך איז דורכגעפאלן. נאך א געוואלדיגע תקופה פון צייט איז געקומען די זמן און האט עס פארקויפט פאר אסאך מער ווי ער האט געמיינט, געקומען די ריכטיגע קונה, זאגט די אינגערמאן אזוי מיט די לשון, א מעשה וואס איז יעצט פאסירט לעצטנס, זאגט ער, אוי האט דער אייבערשטער געוואוסט פונקטליך ווען איך זאל עס פארקויפן, דאס איז וואס ער ווייסט, ס'איז דא נאך חשבונות, אבער וואס ער אליינס האלט מיט, ער האט זיך זייער מחזק געווען אין די גאנצע תקופה, ער האט געהארעוועט מיט די בטחון די גאנצע תקופה, זאגט ער, ס'איז געווען א תקופה וואס איך בין געווען נאריש, און איך האב ווען איך האב געהאט געלט האב איך זיך געקויפט כל מיני מוסרות'ן פאר כבוד, מיט זייגערס, מיט זאכן, אז די גאנצע וועלט זאל זאל קוקן און רעדן, ס'איז געווען א תקופה דעמאלטס איך האב געוואלט האבן די געלט, איך האב נישט געוואלט לעבן בצמצום, איך האב געוואלט לעבן א ברייטער לעבן, אזא סארט ברייטקייט וואס לכאורה האט דער רבונו של עולם נישט קיין צו שטארק הנאה פון דעם. ווען איך וואלט עס געהאט פארקויפט דעמאלטס וואלט די געלט פארפאטשקעט געווארן אויף שטותים, איך קען זיך און איך ווייס פונקטליך וואו איך בין געשטאנען דעמאלטס. איך וואלט אנגעהויבן זיך זיך לאזן וואויל גיין מיט די געלט. דער אייבערשטער האט געזאגט ניין, פארקויפסט נישט דעם קרקע בשום פנים ואופן. שפעטער, ער האט געארבעט און געארבעט שוין געהאלטן אסאך חשוב'ער, אבער ער האט פארלוירן זיין פרנסה. אין א אנדערע תחום וואו ער האט געהאט, ער האט געהאט א פרנסה, פארלוירן די פרנסה. האט ער געדארפט האבן חודש'ליך געלט, און פשוט צו דורכגיין דעם חודש. און ס'איז געווען בצמצום, ער האט געהאט עפעס וואס איז אים איבערגעבליבן פון אמאל, און יעדע חודש האט ער געזען ווי ס'גייט אראפ אראפ אראפ, ער האט נישט קיין הכנסה, און ער נוצט אויס אלע זיינע געלטער, און ער טראכט ביי זיך, איך האב דאך דעם נכס, איך האב דאך דער קרקע, אז ווען איך קען עס פארקויפן, עפעס אטעמען, נאופ, ס'האט גארנישט זיך גערירט, ביז ביז ממש ער איז געקומען ממש צו פת לחם, פת לחם, געדארפט ממש מען זאל אים העלפן, דער קרקע האט זיך נישט פארקויפט. שפעטער האט ער געטראפן א שיינע פרנסה, דער אייבערשטער האט אים געהאלפן, און זיין חודש'ליכע הכנסה האט זיך זייער זייער שיין אוועקגעשטעלט, און ער איז געווארן א מענטש, ער זוכט נישט קיין נארישקייטן, ער זוכט צו לערנען צו דינען די רבונו של עולם ווי ס'דארף צו זיין, און ער איז דאס מקיים. יעצט האט ער פארקויפט די נכס, זאגט ער, ווען איך וואלט עס פארקויפט אין די תקופה וואס איך בין געווען די מערסטע דערשטיקט, וואלט איך אויך פארפאטשקעט די גאנצע געלט, אבער די חודש'ליכע געלט, ווייל איך האב נישט געהאט. ווען איך בין געווען מסודר, נפשיות'דיג, גופניות'דיג, רוחניות'דיג, מיט אלעס, יעצט האט דער אייבערשטער מיר געגעבן, בסדר גמור, יעצט קענסטו עס פארקויפן, און די געלט טאקע ליגט וואו ס'דארף צו זיין, נאר צו טון גוטע זאכן מיט דעם, און ריכטיגע זאכן מיט דעם, מיט אלעס. יעצט, דאס איז א אינגערמאן וואס האט געהארוועט און געלעבט מיט רבונו של עולם, עס איז אים נישט געווען לייכט בכלל, און דער אייבערשטער האט אים אביסל מגלה געווען ער זאל מיטהאלטן אביסל, און דאס איז א גרויסע יסוד בדרך אגב, אז ווען א מענטש איז בוטח אין די רבונו של עולם, וויל דער אייבערשטער אז ער זאל מיטהאלטן אביסל די סיבה פון זאכן. ס'איז א זאך אפשר נישט, ס'איז נישט יעצט די זמן אינגאנצן מרחיב זיין ארום דעם נושא, מ'האט שוין אמאל גערעדט וועגן דעם אביסל, ס'איז דא אין פרשת וירא, אז דער אייבערשטער האט געזאגט ווייל אברהם אבינו איז אזא נאמן מיינע, ווייל ער איז א בוטח אין מיר, וויל איך אים דערציילן וואס גייט זיין אין סדום, איך וויל אים דערציילן אביסל. און דאס איז דא נאך מראה מקומות ארום דעם נושא, ס'איז דא א שטיקל מי השילוח, סוף פרשת וישלח, וועגן ווען יעקב האט פארלוירן רחל, און דער אייבערשטער האט אים אזוי ווי געזאגט, איך זאלסט וויסן, ווען דו גייסט דורך א שווערקייט, אויב ביסטו א בוטח, און דו גלייבסט אין מיר אפילו ווען דו פארשטייסט נישט פארוואס, האב איך הנאה אביסעלע דיר צו מגלה זיין, אביסל מיטהאלטן און זען ווי אזוי דאס איז געווען טוב, ס'איז א שכר אזא, ס'איז א שכר ווייל דו ביסט געווען מיט מיר בארץ לא זרועה, און דו האסט געגלייבט אז ס'איז טוב, איז די שכר פון דעם, איך וויל דיר ווייזן, א משהו און זען אז ס'איז געווען טוב. צוריק צו אונזער ענין, האט דער אינגערמאן געזען ווי ס'איז געווען אכלם בעיתו. איינער האט דיר געקומען געלט? יא, דארט דערציילט א אינגערמאן לעבעדיג, איינער איז אים געקומען געלט גאר גאר א גרויסע תקופה, און ס'איז נישט גארנישט זיך גערירט, די זמן ווען ער האט געדארפט קויפן א דירה פאר זיין טאכטער פאר די חתונה מיט דאס, פונקט דעמאלטס יענער געצאלט די געלט, יענער האלט עס פאר דיר, און באמת איז אז א מענטש וואס איז אביסעלע עלטער זעט דאס נאכאמאל און נאכאמאל און נאכאמאל אזעלכע זאכן, ס'קומט נישט, ס'קומט נישט, ס'קומט נישט, ס'קומט נישט, אין א זמן וואס איז די וויכטיגסטע, ווי זאגט מען, ס'איז, מ'קוקט שפעטער אויף צוריק, ס'האט זיך אויסגענוצט די געלט אויף די בעסטע, אויף די ריינסטע אופן, אויף א, אה, דעמאלטס האט דער אייבערשטער עס דיר געגעבן. זאגט דער חובת הלבבות צו אונז, אז א מענטש דארף עס חזר'ן מיט דוגמאות, אזוי זאגט דער חובת הלבבות, ווען דו ווארטסט אויף געלט, און דו ביסט אנגעשטרענגט, יעדער מענטש האט דאס, ס'איז, דער מענטש איז באמת אנגעשטרענגט, ער דארף די געלט, ער גיבט זיך נישט קיין עצה, און איינער קומט אויס אים, נאכאמאל, ס'איז נישט עפעס ער האט צדקה, איך ווייס וואס, ער האט שווער געארבעט אויף דעם, ער האט שווער געשוויצט אויף דעם, ס'איז זיינע געלט וואס ער האט פארליגן פאר יענעם און יענער גיבט עס אים נישט. און ער שפירט זייער זייער בא'עוול'ט אלע סארט זאכן, זאל ער זיך געבן דוגמאות אין מח. דאס זאגט דער חובת הלבבות הדרכה, פונקטליך וואס זאלסט טון. טראכט אריין, דו געדענקסט ווען דו ביסט געווען, דער אייבערשטער האט געמאכט ווען דו ביסט געבוירן געווארן האסט געהאט א חשבון, דאס איז איין דוגמא. א מענטש דארף זיך געבן נאך דוגמאות אויס, נאך אויך וואס ער האט אליינס מיטגעלעבט, געדענקסט דעם און דעם זמן, איז עס געווען פונקטליך די ריכטיגע צייט אין דעם ענין, דער רבונו של עולם איז דער וואס גיבט מיר מיין טרף, און דער אייבערשטער האט א סדר אז ער גיט מזונות אין א זמן וואס איז. מיוחד, דער זמן איז מיוחד אז ס'קען נישט זיין נישט פארדעם און נישט נאכדעם, און דאס איז די סיבה פארוואס איך מוטשע זיך יעצט מיט דעם געלט, ווייל ס'איז נישט יעצט די זמן, אפילו איך בין געשטיקט, ס'איז נישט גוט פאר מיר. חזר עס נאכאמאל נאכאמאל טויזענטער מאל, כדי אויסצורייסן די אלע מחשבות וואס דו גייסט ממילא אין דעם זעלבן טאג טראכטן אז דו ביסט ברוגז אויף די גאנצע וועלט. דו גייסט זיכער טראכטן פון די נישט גוטע מחשבות, ווייל אזוי איז די סדר פון א מענטש, ער ווערט געדריקט, איז איז די די ליבו איז נוטה צו האבן טענות, איז מוז זיך קריגן מיט דעם, און מיט דוגמאות און מיט ווערטער מיט אותיות מיט פסוקים, אבער די פונקטליכע בטחון, פונקטליך מיינט, ס'דא אמאל וואס די חלקים פון בטחון וואס מ'דארף יעצט חזר'ן איז, נישט צו זיין פארדייגעט, ס'דא אמאל וואס מ'דארף חזר'ן נישט צו האבן א פחד, אמאל דארף מען געדענקען אז די אייבערשטער איז טוב השם לכל, אלע זאכן זענען אלעמאל אמת, אבער אלעמאל די שאלה איז, ווען די לב האט א קשיא דארף מען אים ענטפערן לפי די קשיא וואס די לב פרעגט יעצט. די לב איז יעצט ברוגז אויף א דבר מסוים אז ס'קומט אריין שפעט, דארפסטו זיך קריגן מיט זיך, הדרכה, פונקטליך הדרכה אויף נאך חובת הלבבות, אז דא א זמן פאר געלט און די אייבערשטער איז מיטיב מיט מיר אז ער גיבט עס מיר אין די פונקטליכע גוטע זמן. מען דארף צולייגן צו דעם אז דער ענין האט א הרחבה באמת אביסל אין פרק ג', אז ס'איז זייער זייער א וויכטיגע יסוד, און די צווייטע האלבע פון די פריערדיגע חובת הלבבות שיעור האט מען גערעדט וועגן דעם, אבער יעצט לאמיר עס רעדן לגבי דער ענין. די חובת הלבבות זאגט אין פרק ג' אז ווען דער אייבערשטער וויל אז עפעס זאל פארקומען אויף די וועלט, השלמת הדברים המתחדשים בעולם לאחר היצירה, דאס מיינט, נאכדעם וואס דער אייבערשטער האט באשאפן ששת ימי בראשית, האט דער אייבערשטער דער אייבערשטער איז ממשיך צו פירן די וועלט, דער אייבערשטער וויל ברענגען יעצט א קינד, דער אייבערשטער וויל יעצט ברענגען א שידוך, דער אייבערשטער וויל יעצט ברענגען פרנסה, דער אייבערשטער וויל יעצט ברענגען א בנין, די ווען ווען די אייבערשטער איז משלים צו מחדש זיין ניי, משלים איז א לשון אזוי ווי לייגט צו צו די וועלט, נאך א בנין, נאך א מענטש ווערט געבוירן, אזעלכע זאכן, איז דא צוויי חלקים אין דעם, בשני דברים, איינע איז אז דער רבונו של עולם איז מחליט יא אדער ניין, צו צו מען זאל עס בכלל ברענגען אדער נישט, און די צווייטע איז אז ס'איז דא א באזונדערע גזירה מן השמים אויף וועלכע צורה ס'זאל קומען. ס'איז א באזונדערע השגחה פרטית, און דער חובת הלבבות איז דאס מגדיר אין פרק ג' אויף אזא סארט אופן. נישט ווייל ס'איז דיר באשערט אז דו גייסט עס באקומען, האסטו שוין אויך דורכגעגאנגען די גאנצע נושא פון אין וועלכע דרך דו גייסט עס באקומען. דאס איז א באזונדערע השגחה פרטית מדוקדקת וואס האט אין זיך אסאך חשבונות, ס'דארף קומען צו דיר אויף אזא סארט וועג. לענינינו, איז אין די פריערדיגע שיעור די צווייטע האלבע האבן מיר גערעדט אין רס"ו, אז למשל יעקב אבינו האט געדארפט האבן רחל מיט לאה, אבער רחל האט געדארפט קומען צו אים אויף א נארמאלע אופן, ביז גליה ער ווייסט, ער האלט מיט, האט חתונה מיט רחל. לאה האט געדארפט קומען צו אים, אבער לאה האט געדארפט קומען צו אים אפגענארטערהייט אז ער זאל נישט וויסן, און עס זאל זיין אין א מצב פון חושך, דאס מיינט אז עס איז אינגאנצן פארטומלט מיט דאס, מען נארט אים דארט, און אזוי דארף לאה קומען צו אים. יעצט מ'האט דורכגערעדט די פריערדיגע וואך אז אין די ספרים די מקובלים זענען אפילו מסביר מ'זאל האבן א שטיקל הבנה אז וויבאלד אז די שבטים וואס זענען געבוירן געווארן דורך לאה זענען געווען שבטים וואס האט א שייכות צו די גאולה השלימה און דארטן איז דא א זאך וואס מ'דארף קענען אנערקענען די אור מתוך די חושך האט עס געמוזט קומען אויף אזא סארט אופן. ס'איז דא שיינע שיינע הסברים וואס ווען מ'לערנט הייבט מען אן כאפן אז ס'דא א חשבון פארוואס איך דארף עס באקומען דווקא אויף אזא סארט אופן. בכלל משיח זעט מען האט געדארפט קומען אויף די וועלט אלעמאל אויף א הסתר'דיגע וועג, דארטן די גאנצע מעשה יהודה מיט תמר וואס פרץ האט געדארפט קומען באתכסיא, און נאכדעם איז סיי לאה און סיי נאכאמאל פרץ, נאכדעם נאכאמאל ביי ישי וואס דוד המלך איז געבוירן אויך ס'איז געווען נישט געוואוסט אז ס'איז בכלל זיין ווייב. לויט אלע מאלן, פיר פינעף מאל, וואס יעדע מאל דארף עס זיין געטון אויף א צורה וואס ס'איז זייער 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 באהאלטן און נאר אזוי קען קומען די גאולה. איז דא א חשבון אזא? דא א חשבון. זעלבע זאך דער פרטישע מענטש, די וועג ווי אזוי זיינע געלט קומט אן צו אים, איז א באזונדערע חשבון פון די רבונו של עולם, וואס האט נישט קיין שייכות מיט די מושג צו ער באקומט עס אדער נישט. ס'איז נאך א נושא אז. ווי אזוי ער באקומט עס האט א חשבון. דאס איז אויך איינע פון די סיבות פארוואס ווען א מענטש איז עוסק אין השתדלות איז ער ארבעט אין איין תחום און ער נישט מצליח, אבער גראדע פונקט דעמאלטס איז די אנדערע פלאץ איז קומט אריין אביסל רווחה. איז אסאך מאל האט מען ארומגערעדט וועגן די נושא, דו טו השתדלות, וועסטו זען ס'וועט קומען. דאס איז יענע חלק, און די חלק אז די ארבעט האט נישט קיין שייכות מיט די תוצאות, ס'איז נאר דו טוסט דיין ארבעט און די אייבערשטער שיקט דיר. אבער חוץ פון אלע אנדערע חשבונות איז דא נאך איין פרט וואס מען דארף געדענקען און וויסן, אז ווייל דו האסט מחליט געווען אז דו ווילסט עוסק זיין אין א נושא, מיינט עס נישט אז דאס איז אויך קובע אז דאס איז די וועג וואו דו גייסט באקומען דיין פרנסה. ווייל די וועג, די צינור, דאס איז די אייבערשטער מאכט וועלכע צינור. עס קומט אויס ס'איז דא צוויי באזונדערע זאכן. איינער קוקט וואס ער קען ארבעטן, מ'איז אים מציע אזא סארט ארבעט און ער שפירט לפי זיין תכונת נפשו, ער פרעגט זיין רב וואס עס איז ריכטיג, ער פרעגט אים אפאר שאלות, ער זאגט אים זעט אויס זייער גלייך, גייט ער, ער הייבט אן ארבעטן דארטן, גארנישט. מ'האט אים נישט געצאלט די ערשטע פאר חדשים, עפעס עפעס א זייטיגע פראבלעמאטישע חשבון מיט זיין חשבון באנק, ס'גייט נישט אריין, יעדע מאל א אנדערע פרשה. שפעטער האבן זיי נישט געדארפט אזויפיל ארבעטער, האבן זיי אראפגענומען האלב זיין ארבעט און האלב זיין געהאלט. כל מיני אזעלכע מעשות וואס עס ארבעט זיך בכלל נישט אויס, הגם אז ער האט געטון א גלייכע זאך. שפעטער, בנוסף צו די גאנצע נושא, איז גראדע אריינגעקומען פון ערגעץ וואו, זיין טאכטער, זיין דאס, עפעס א שטיקל סכום געלט. איז איינע פון די חשבונות א מענטש דארף וויסן בנוסף צו אלע אנדערע איז, אז די צינור ווי אזוי ס'גייט למעשה קומען, דאס איז נאך א חשבון. דו ביסט פארנומען זען וואס דו דארפסט טון מצד השתדלות, וואס איז נארמאל, ווי אזוי פארדינט מען געלט לפי דיינע כשרונות. אבער למעשה איז דא א ספעציעלע גזירה וועלכע צינור וועט ווערן גענוצט. און אז דו זעסט אז ס'ארבעט אויף אזא סארט אופן פארשטייסטו אז ס'האט נישט קיין שום שייכות, דו טו וואס דו האסט צו טון און קוק און באמערק וועסטו זען אז דער אייבערשטער שיקט און א מענטש זאל נישט האבן דעם דעם גרויסן עגמת נפש. יעצט ביי אונז רעדט מען יעצט א פרט פון יענעם ענין. דער שם הכללי צו דער ענין איז אז די וועג וויאזוי דער אייבערשטער גיט דיר די געלט האט א ספעציעלע גזירה מיט א מהלך און א סיבה פארוואס עס דארף קומען דווקא אויף אזא סארט אופן, אמאל דארף עס דורכגיין א מענטש, יענער מענטש מיט דאס, און נאכדעם איז דא א פרט אין יענע סוגיא ווען ס'קומט די געלט, ס'קומט אביסעלע שנעלער, קומט פאמעליכער, ער ווארט אויף דעם, און אלץ ארום און ארום. נאך א נקודה ארום דעם נושא, וואס דאס איז די מסתמא די מערסטע נוגע, און דאס איז באמת דער אור החיים הקדוש אין די וואך וישב, אז ווען ס'קומט צו דער נושא אז די טרף איז מתמהמה פון קומען, דאס איז די ווערטער וואס מיר לערנען יעצט אין חובת הלבבות, כשיתעכב ממנו הטרף יום מן הימים, יאמר בליבו, אז דער אייבערשטער ווייסט פונקטליך ווען ס'דארף קומען, לפי וואס איז גוט פאר מיר. איז דער נסיון איז בדרך כלל מעורב מיט בני אדם. ס'איז נישט די פשט איז אזוי ווי איינער וואס ווארט אויף רעגן, וואס דעמאלטס איז אויך דא די זעלבע זאך, מען ווייסט נישט ווען די רעגן גייט קומען און מען האט שוין איינגעפלאנצט און מען ווארט און מען האפט צו די רבונו של עולם, מען דאווענט ס'זאל קומען רעגן, מען פאסט, דא איז אסאך שווערער די נסיון, היות עס איז אריינגעמישט א בעל בחירה, דיין באלעבאס איז א נישט א בעל אחריות. אדער ס'איז די באלעבאס, אדער ס'איז איינער וואס ער קומט דיר די געלט וואס ער דארף דיר געבן די געלט בתור הלוואה און יענער קען עס דיר נישט געבן יעצט, און אלע די סארטן מצבים וואו ער ווארט אז געלט זאל אריינקומען, די באנק האט עס נישט מאשר געווען, די די מעקלער אינמיטן וואס האט געהאט צוגעזאגט אז ביז היום דאס זאגט ער צו און אויב נישט איך ווייס וואס דארטן, ער האט נישט דורכגעקומען. אבער מסתמא די מערסטע וואס איז דא אין כמות. על כל פנים זייער א גרויסע פראצענט איז דער מענטש וואס ארבעט ביי א צווייטע באלעבאס און יענער צאלט נישט צו די צייט. איז דא איז די חובת הלבבות במיוחד אויף דעם נושא. חובת הלבבות זאגט זאלסט וויסן דו דארפסט גלייבן אז ס'האט נישט מיט די מענטשן נאר מיט די אייבערשטער, אבער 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 עיין באור החיים הקדוש אדער בעסער געזאגט די זוהר הקדוש וואס איז די מבנה וואס איז די געבוי פון דעם אור החיים הקדוש וואס זאגט אז דאס איז פון די שווערסטע פלעצער צו קענען האבן ריכטיגע בטחון אין די רבונו של עולם. דו מיינסט אויב דו קריגסט זיך מיט זיך ווייל דו פאלסט און דו ביסט ברוגז און דו האסט געשריגן נאכדעם האסט זיך געוואלט צוריק מחזק זיין, נעם חיזוק אז דו ביסט יעצט עוסק אין א שווערע תחום אין בטחון. דאס מיינט אז דו טרעפסט זיך אז ס'איז נישט לייכט, איז עס א גוטע סימן, דאס הייסט ס'איז נארמאל אז ס'זאל זיין זייער שווער. און לאמיר זיך דערמאנען די יסודות, הגם אז דאכט זיך בעבר האט מען גערעדט וועגן דעם אסאך, אבער יעצט דארף מען עס געדענקען אין די משל, ווייל כולי האי ואולי ווייל ס'איז אזא שווערע נסיון. ס'דא ווערטער אין די אור החיים הקדוש פרשת וישב וואס איז געבויט אויף א זוהר הקדוש, אז ווען א מענטש פאלט אריין אין די הענט פון א בעל בחירה, איז שייך אז די בעל בחירה זאל אים מזיק זיין אפילו אויב ס'איז נישט באשערט פאר דעם וואס איז ניזוק געווארן. פאר דעם איז ער מסביר דארטן וואס די ברידער האבן געטון מיט יוסף, ס'איז דא איין זאך וואס זיי האבן געלייגט אין א בור. וואס דארטן איז ער אונטער די שליטה נישט פון בעלי בחירה, ס'איז דא נחשים ועקרבים, און ס'איז דא איבערגעבן פאר די ישמעאלים, וואס דעמאלטס האבן זיי אים אריינגעלייגט אין ביי מענטשנ'ס הענט, וואס די מענטשן זענען בעלי בחירה. זאגט דער אור החיים הקדוש, ווען מען געפינט זיך אין א סכנה פון נחשים, דעמאלטס אויב ס'איז נישט באשערט פאר דיר וועט עס נישט וועט עס נישט פאסירן. אויב דו פאלסט אריין אין די הענט פון א בעל בחירה, א בעל בחירה קען דיר מזיק זיין אפילו אויב ס'איז פאר דיר נישט באשערט. איז לאמיר זיך חזר'ן די יסודות. דער אור החיים הקדוש זאגט עס נישט אליינס, ער זאגט עס ווייל אזוי שטייט אין זוהר הקדוש. יעצט, דער זוהר הקדוש איז זייער שרעקעדיג, פארוואס? ווייל מענטשן שפירן אויב אזוי, יעדע מאל איך האב צו טון מיט א צווייטע מענטש, קען איך נישט גלייבן אז דער אייבערשטער האט עס געפירט, איך דארף גלייבן אז יענער האט מחליט געווען, אפילו אויב עס איז נישט באשערט פאר מיר דעם נזק, איז אויב אזוי, אזלא, די אלע בטחון'ס וואס א מענטש דארף גלייבן די רבונו של עולם, און חוץ פון דעם ווייסן מיר די אלע פסוקים וואס דוד המלך האט געזאגט אז שמעון בן גרא האט אים מקלל געווען, ס'איז נישט אים, דער אייבערשטער האט געזאגט קלל, און מיר ווייסן פון די אלע ספרים אז און אלע צדיקים אז קיין מענטש קען דיר נישט מזיק זיין אויב דער אייבערשטער איז נישט מסכים, די תפילה פון ר' מאיר'ל אפטער, און שפעטער די חינוך דארטן ביי אלקים אמר לו קלל וואס די חינוך רעדט וועגן דעם ביי לא תקום, די אייבערשטער האט געזאגט מען זאל נישט נקמה נעמען כדי צו איינ'חזר'ן אז קיין מענטש קען דיר גארנישט וויי טון אויב ס'איז נישט באשערט וכו', איז ווי גיבט מען זיך אן עצה אין דעם זאך? איז די תשובה איז אז אויב מען קוקט אריין אין זוהר הקדוש, די זוהר הקדוש זאגט נישט אז ס'איז נישט שייך צו ניצול ווערן פון א בעל בחירה, די זוהר הקדוש זאגט זעירין אינון, ס'איז דא ווייניג מענטשן וואס קענען זיך א עצה געבן און זיך ראטעווען ווען א בעל בחירה וויל דיר מזיק זיין. און וואס איז די הסבר צו דעם? די הסבר איז ווייל אוודאי אויב א מענטש איז א פולע בוטח קען קיינער נישט האבן קיין שליטה אויף אים אפילו נישט קיין בעל בחירה. נאר וואס די זוהר הקדוש איז מסביר אז כדי צו זיין א גאנצער בוטח ווען דו ביסט אין די הענט פון א בעל בחירה איז דא ווייניג מענטשן וואס זענען מצליח. פארוואס? ווייל די טבע פון א מענטש איז, ווען ער זעט עפעס א שטיין איז געפאלן, דאכט זיך ס'איז באשערט, ווייל ער קוקט נישט אן די שטיין ווי א ישות, ווייל ער ווייסט דאך אז די שטיין קען גארנישט אליינס טון. איז לייכטער פאר א מענטשן צו גלייבן אז ס'איז געווען באשערט. אזוי האט געדארפט זיין. מה שאין כן ווען דו זעסט א מענטש און דו זעסט ווי יענער מענטש טראכט וועגן דיר און איז מחליט דיר צו מזיק זיין און דו קענסט אים מיט זיין טאטע מיט איך ווייס ווער דארטן און דו ווייסט אז ער האט דיר פיינט פארטיג פאר אלעמען טוט ער נישט אזוי פאר דיר האט ער פיינט פאר דיר מאכט ער אלעמאל שטעלט ער דיר אן שטיקלעך ווייל דו אין דיינע אויגן זעסטו ווי יענער בעל בחירה איז מחליט אזוי צו טון איז מורא'דיג שווער פאר דער ניזוק אז ער זאל קענען זיך אינגאנצן מסיים זיין, ס'האט גארנישט מיט אים, גארנישט. אבער די הארץ, לא תשמיע גדולים מריע, די הארץ קלאפט דיר ווייל דו זעסט ווי יענער איז א מושחת, דו זעסט ווי יענער גייט און ער טוט דאס, ער טוט דאס בדווקא. פאר דעם זאגט דער זוהר הקדוש, ווייניג מענטשן קענען דעמאלטס מצליח זיין. מען דארף טראכטן דעם עוד מלבדו, אבער מען דארף שפירן דעם עוד מלבדו, עס איז נישט קיין לייכטע מעשה. צוריק יעצט צו אונזער נושא. ווען א. ווי פון זקן על די זקן וחיים על די חיים. יא יא, מ'געגאנגען אויס חסד די זקן, דאס האט נישט מיט דיר גארנישט צו טון, אז אויב יענער טוט א דבר זכאי איז מסתם האט ער געהאט א זכות, און און דאס וואס יענער איז בוחר ברע, יענער איז טאקע בוחר ברע, ס'קען זיין, און יענער קען זיין אז ער איז א חיה פון פארדעם, אבער צו דיר האט נישט די גאנצע מעשה, ווייל ווען פאר דיר וואלט נישט געווען באשערט די זאך, איז אפילו ווען יענער וואלט בוחר געווען ברע, וואלט ער דיר נישט געקענט שאטן. אלס כמה זאכן, ערשטנס ער וואלט געקענט אפשר שאטן א צווייטן, צווייטנס, נישט וויפיל מאל איז דא, טויזענטער מאל א גאנצן טאג וואס א מענטש איז שוין מחליט צו בוחר זיין ברע, ער שיסט שוין, אבער ער קען נישט מזיק זיין, פארוואס האט אזוי די אייבערשטער געוואלט? מען האט דאך עס געזען די גאנצע וועלט האט עס מיטגעהאלטן ביי דער וואס האט געוואלט ווערן נשיא אין אמעריקע, איינער האט אים געוואלט שיסן און ער האט שוין געשאסן און ער האט צוגעטראפן האט ער זיך געגעבן א רוק מיט א האלבע מילימעטער, כ'מיין דער אייבערשטער איז מחליט צו ס'זאל געשען, דאס הייסט די תוצאות האט גארנישט צו טון, אויב ס'איז געשען האט עס געדארפט געשען, אויב ס'איז נישט געשען האט עס נישט געדארפט געשען. יעצט ווען דו רעדסט וועגן א בעל בטחון, א בעל בטחון האט בכח מיט זיין מיט זיין בטחון אז ער זאל ארויסגיין פון די שליטה פון די בעל בחירה, ער זאל נישט האבן צו טון מיט די בעל בחירה בכלל, און הגם די בעל בחירה וועט בוחר זיין דיר צו מזיק זיין, אויב האסטו גארנישט צו טון מיט אים, און דיין הארץ קלאפט דיר נישט בכלל. און דו ביסט 100% רואיג מיט זיך אז ער האט נישט קיין שום שליטה אויף דיר, וועט ער נישט קענען האבן קיין שליטה אויף דיר. דאס איז די באוואוסטע גרויסע כלל וואס אלע ספרים זענען מסכים און ס'איז נישט שנוי במחלוקת. ס'איז נישט שנוי במחלוקת, די מראה מקומות ארום דעם ענין, אלעס שטעלט זיך אויס, שאלה איז נאר וואס די דרגה פון דער מענטש. אויב ער איז אין א שוואכע דרגה וועט דער בעל בחירה זיכער האבן א שליטה אויף אים, און ביי רוב מענטשן וועט דער בעל בחירה האבן עפעס עפעס וועג ערגעץ וואו א שליטה אויף אים, וויבאלד אז ס'איז נישט לייכט אינגאנצן ארויסצוגיין, און אויב מ'איז בכלל נישט פחד פון אים און האסט גארנישט, וועט ער זיכער נישט קענען האבן קיין שליטה אויף דיר. צוריק, היינט רעדן מיר די סוגיא בקשר צו דעם מענטש וואס ווערט געצאלט שפעט. דאס מיינט אז ער האט דער נסיון אויף אזא סארט אופן. נארמאל האט עס צו טון מיט א מענטש. עס האט צו טון מיט מיט איינער, איינער וואס גיט דיר נישט די געלט אין צייט, א פקיד אין באנק וואס איז נישט מאשר די משכנתא, נאכדעם וואס דו האסט שוין אלעס געברענגט און ער האט דיר צוגעזאגט און האסט אים נאך צוגעצאלט פון אונטן די טיש, ווער ווייסט וואס די אלע מיני מעשות, ס'איז נישט עפעס א מענטש ערגעץ וואו איז דא אינמיטן. יעצט פארדעם איז רוב מענטשן זיי ווערן נכשל. אין דער זאך ווערן רוב מענטשן נכשל. און די סיבה איז ווייל ס'איז א העכערע דרגה. און נישט קיין סאך מענטשן זענען אין יענע דרגה. און די זוהר הקדוש זאגט שוין אפן זוהר הקדוש אז ס'איז ווייניג מענטשן. ס'מיינט נישט אז דו קענסט נישט זיין אין יענע דרגה. נאך מער ווי דעם אפילו ווען א מענטש קומט נישט אן ביזן סוף פון יענע דרגה, איז די עבודה פון א מענטשן און זיין ציווי און זיין חיוב איז צו ארבעטן אויף זיך, פאר דעם גיבט אונז דער חובת הלבבות דרכים, און ער גיבט אונז הדרכה איינס אויף איינס, דאס זאלסטו טון דעמאלטס, און עס איז נישט נאר לגבי געלט, א פתרון וואס דארף אנקומען, דאס מיינט זיין בחור דארף האבן א ישיבה, און און יענער האט אים געדארפט ברענגען עפעס א עפעס, ער האט יענעם געהייסן עפעס טון, מען רעדט נאר וועגן געלט, ווען איך האב ווען איינער ארבעט פאר דיר, יעצט זאל מען גיין צו די באלעבאס. גערעדט אביסל וועגן די ארבעטער, יעצט זאל מען גיין צו די באלעבאס. ער האט געהייסן אז ביז די און די זמן זאל דער זאך ווערן מסודר. און יענער שלעפט ארום. אה יא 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 איך גיי עס טון בלי נדר, כ'האב עס געדארפט טון נעכטן, געווארן פארנומען, מארגן בלי נדר די ערשטע זאך טו איך עס, דעמאלטס וויסן וואס זיכער נישט. ס'איז מארגן נישט קיין ערשטע זאך, נישט ווייטער נישט געטון. און מ'רעגט זיך און מ'איז ברוגז. ס'איז די זעלבע זאך. פונקט די זעלבע זאך, נאר איך פאר דער באלעבאס האט א גרויסע נסיון, פארוואס? ווייל ער קען יענעם, ער איז א שלעפער, און ער האט שוין געטראכט צען מאל אז ער וויל אים טאקע מפטר זיין, אבער ער טוט נישט זיין ארבעט. און צו זאלסטו מפטר זיין צו נישט, וועט מען זען א צווייטע מאל ווען דו בארואיגסט זיך, אבער ערשט האסטו היינט זיך טועה געווען. האסט זיך טועה געווען. פארוואס? וויבאלד האסט גארנישט טון מיט יענעם. און ס'איז דיר זייער שווער דאס צו באמערקן. פארוואס? ווייל יענער איז א בעל בחירה. און יענער איז טאקע א שלעפער גראדע, happens to be, גראדע יענער איז א שלעפער, ולכן איז דיר אזוי שווער צו מנתק זיין אז דיר איז נאכנישט געווען באשערט זאל יעצט אנקומען. א מענטש האט געשיקט זיין קינד זאל גיין אין מכולת דארט און איינקויפן אין גראסערי זאל קויפן אייער מיט ברויט מיט מילך, און ער קען דעם קינד, ער וואלט אים נישט געשיקט, ווייל ער ווייסט אז אלעמאל פארגעסט ער צוויי פון די דריי זאכן. אבער די אנדערע קינד איז נישט יעצט נישטא, מוז איך שיקן דער קינד. שרייבט ער אויס און ער דערמאנט אים און ער מאכט אים הונדערט סימנים און ער זאגט אים דו גייסט געדענקען ריכטיג? קום נישט אהיים יעצט און זאג אז ס'איז נישט געווען. זיי נישט אזא סארט מענטש, גיי און מאך זיכער אז ס'קומט אן. נו, אוודאי איז ער אנגעקומען אן דעם. ער האט פארגעסן מיטן נעכטן, ער האט עס פארלוירן די צעטל, א גאנצע מעשה. ס'איז נאכנישט געקומען די צייט, און ס'איז בעל בחירה. דער נושא אז ס'שטופט זיך אפ זאכן און ס'איז נאכנישט גרייט און איך האב געדארפט באקומען אבער כ'האב נישט באקומען מיין טעלעפאן צו די צייט. און בדרך כלל גייט עס מיט נאך א חשבון אויך. דאס הייסט אזוי, אסאך מאל ארבעט מען מיט איין מענטש פון די זייט, איז מען ארבעט מיט איין בעל בחירה. די זיסקייט פון די נסיון איז אז אסאך מאל די אייבערשטער שטעלט אריין די מענטשן אז ער דארף האנדלען מיט צוויי בעלי בחירה אין די זעלבע צייט, איינער רעכטס און איינער לינקס. כלומר. ער האט געדארפט באקומען די געלט פון איין מענטש, וואס יענער האט געדארפט ארויסגיין פון די דירה ביז ראש חודש כסלו, יא, און און דעמאלטס גייט ער אריין, איז קומט אזוי, ער האט עס נישט געטון, האב איך נישט געקענט טון וואס איך דארף טון, יעצט האב איך די אנדערע מענטש וואס שרייט מיר אן פון די לינקע זייט, דאס איז בדרך כלל יום יומית, דאס הייסט, איך שריי יענעם אן, ס'איז א שבוטא דרבי נתן מצב, איך שריי אן יענעם פארוואס ער האט עס נישט געברענגט אין צייט, און איך זאג אים, דו כאפסט נישט, איך דארף עס נישט פאר מיר, דו כאפסט נישט, ס'איז דא אפאר פאלק וואס איך האב דיר צוגעזאגט, און דו האסט מיר געזאגט, און צוליב דיר, יעצט דארף איך, וואס זאל איך זיי ענטפערן, איך האב נישט וואס זיי צו ענטפערן, איינער ווארט אויף די אנדערע זייט, יעצט גיי איך צו די אנדערע זייט און זאג יענער איז א מושחת, איך שריי אויף ביידע זייטן, פארדעם איז עס אזוי שווער, אבער דער אייבערשטער ברענגט אונז אז א מענטש זאל קענען זען די וועלט אין די ריכטיגע ליכט. אין די ריכטיגע וועג, אבער דאס איז די אמת, און אויב א מענטש חזר'ט נישט די זאך אז ס'איז נאכנישט געקומען די צייט, יעצט איז מיר באשערט בזיונות, יעצט איז באשערט איינער זאל שרייען אויף מיר. און דא א בריוו פון צאנזער רב, וואס איך געוואלט ברענגען דא, פון די אנהויב חמדה גנוזה וואס ער רעדט דארטן ארום א מענטש וואס דארף חתונה מאכן די טעכטער און ער האט נישט גענוג געלט, ער רעדט עס ארום אזוי ווי, און לאמיר זאגן עס איז נישט געקומען די געלט, זאגט ער וואס איז געשען, ס'איז נישט געקומען די געלט, דארפסטו גיין קלייבן, נו וואס איז געשען, פארוואס ביסטו אזוי צופארן און מבולבל, א מענטש שפירט אויב איינער שרייט מיר אן, איז א סימן אז דער וואס האט מיר נישט געגעבן די געלט צו די צייט, ער איז נישט גערעכט און איך דארף אים צוריק אנשרייען. אזוי ווי מיר רופן עס אן לעצטנס ביי די שיעורים, ער ווערט א מושפע. זעסט אזוי, ווען ער האט געהאנדלט מיט די ערשטע מענטש, יענער מוטשעט זיך נעבעך, ער וואלט נאך געהאט דעם כוחות הנפש צו יענעם זאגן okay, דארפסט נאך א וואך. אבער פרוביר, יא, פרוביר שטארק, ער טראכט צו זיך נו ס'באשערט, אבער ווייל צו אים האט מען גערעדט זייער שארף, די אנדערע וואס האט וואס איך האב געדארפט געבן געלט צו יענעם האט מיר אנגעזידלט אז איך בין א גנב מיט א שקרן מיט איך ווייס וואס, איז בין איך געווארן פארלוירן, יעצט איז עס א סימן אז דער נעבעך וואס האט מיר נישט געקענט געבן די געלט איז טאקע א רשע, ס'איז נתברר געווארן, אזוי ארבעט די רגש. נישט קיין שום היגיון, איז ער איז א צען מינוט שפעטער ער הייבט אויף א טעלעפאן ער זאגט אים, די אמת איז איך האב זיך איבערגעטראכט ס'איז ממש נישט גערעכט, גיי צו דיין שוואגער איך ווייס נישט וואס, דארפסט עס ברענגען, דארפסט דארפסט פארשטיין, איך איך ס'איז מיר ס'איז מיר זייער נישט איינגענומען אבער איינער שרייט מיר אן, וואס איז געשען האט דער איינער אנגעשריגן? האט דער איינער מבזה געווען? האט דער איינער געזאגט ביסט א שקרן מיט א גנב? וואס פארוואס דאס איז געווען באשערט אז ער זאל דיר זאגן ביסט א שקרן ביסט א גנב? אפילו דו ביסט געווען זיכער אז דו גייסט עס ברענגען אין צייט און דאס איז די פחד וואס דו האסט געהאט א גאנצן טאג אז דו זאלסט נישט האבן די סארט בזיונות, טראכט אריין, מענטשן מאכן זיך אליינס אן, און דו ביסט מרוב חוסר בטחון ביסטו יעצט פארזיכערט אז די קומענדיגע מאל גייסט דארפן האבן א טובה פון אים גייסט נישט האבן דעם טובה, און ער האט דיר יעצט אוועקגעהארגעט דיין גאנצע נאמנות וואס דו האסט געהאט ביי יענעם, די אלע חשבונות. דאס איז וואו די מענטש פאלט אריין טיף טיף אריין אין דעם, טיף אריין, און איינע פון די זאכן וואס א מענטש דארף זיך קענען זאגן איז, יא, יעדער דארף גיין בזיונות, עס איז גארנישט געשען, אויב איך טו מיינע השתדלות, איך האב געטון וואס איך האב געדארפט טון, און די געלט איז נאכנישט אנגעקומען די צייט, איז עס נאכנישט די צייט. איי, איך זאג וואס איז נישט די צייט, איך מוז געבן יעצט די געלט, די באנק הערט נישט די בטחון מעשיות, די מקוה, די אלע זאכן, זיי הערן מיר אויף צו געבן געלט, די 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 אלע פלעצער וואו איך האב איינגעקויפט, איך קען נישט קויפן מארגן ברויט אויף שבת. איך קען גארנישט איינקויפן, וואס זאל איך אים זאגן, בעל בטחון? איך דיר באשערט זאלסט שוין וואס צו קויפן אין די מכולת, דאס איז די צייט, דאס איז די בעסטע זאך וואס קען זיין, ס'איז באשערט די בזיונות, נעם עס קלאר, יעצט גייט גיין בזיונות, ס'איז די בעסטע זאך יעצט, דארפסט עס האבן יעצט א פערטל נאך דריי דארפסטו האבן בזיונות. עשה שבת כחול, סתם מאמר חזל, מיוחד. יא, דו זאגסט עשה שבת כחול, ואל תצעק על הבריות, די ענדיגסט עס צו אנדערש. וואס וואס ביסטו פארלוירן? ס'איז ס'איז נישט לייכט. ס'איז נישט פאר איין סעקונדע לייכט בכלל. אבער עס איז דא דא נאך א נושא וואס לאמיר אביסל ממשיך זיין די חובת הלבבות, מיר זעען דא א זייער אינטערעסאנטע זאך. לאמיר גיין אביסל ווייטער און פון דארטן גיין צו נאך א נקודה. וכן, מיר זענען ממשיך די שורות אין חובת הלבבות דא, וכן כאשר יבואו תרפו ומצומצם. א פונקט אזוי ווען ס'קומט אים זייער שפעט און ס'נעמט אים ארויס פון די כלים, איז אויך ווען ס'קומט אים מצומצם לא יוסר המזונו מאומה, האט ממש אויף צו אויף צו לעבן, ווען ער וויל עפעס קויפן עפעס נאך א זאך, ס'האט צובראכן עפעס א זאך אין שטוב, נישטא אויף דעם, קיינמאל נישט דא עפעס עפעס א רווח. ראוי לו לחשוב בליבו ולומר, דארף ער זאגן צו זיך, אשר הכין לי מזוני בשדה אמי בתחילת ענייני, דער אייבערשטער האט מיר צוגעשטעלט מזונות אין די סעקונדע וואס א מענטש איז געבוירן געווארן, אז זיין מאמע האט אים געגעבן צו עסן, און דעמאלטס איז עס געווען כפי צרכי ודי כלכלתי יום יום. וויפיל עסן, און וואס א סארט עסן, האט דער אייבערשטער באשערט פאר דעם קינד וואס איז געבוירן, די סעקונדע וואס ער איז געבוירן איז ער מיטגעקומען מיט אים, פונקטליך די סארט מאכל וואס איז גוט פאר א קינד וואס איז בן יומו, און די כמות פון וויפיל ער דארף צו קענען לעבן. עד אשר המיר אותו לי בטוב ממנו, ביז דער אייבערשטער האט עס פארביטן פאר עפעס וואס איז בעסער, דאס הייסט דער קינד ווערט עלטער, די פלא די זאך איז אז די מילך אליינס בייט זיך, ווען דער קינד דארף שוין האבן אביסל אנדערש, בייט זיך פון זיך אליינס די מילך צו א אנדערע סארט, און ער ווערט אביסל עלטער איז די מאמע הייבט אים אן ברענגען דארטן צוקוועטשטע ירקות וכדומה, דאס הייסט אויף א נישט נארמאלע דיוק האט דער מענטש אליינס מיטגעלעבט ווי פון די ערשטע סעקונדע וואס ער איז געבוירן געווארן האט דער אייבערשטער אים צוגעשטעלט פונקטליך, אבער ממש פונקטליך וואס ער דארף און וויפיל ער דארף. אזוי איז געווען. ולא הזיק ליבו בצמצום מאומה, די צמצום האט אים נישט מזיק געווען, די צמצום איז, פארוואס ער זאגט א א, ער ווארפט אריין א א נייע קנעטש, אז פארוואס האט א מענטש אזא לחץ פון א צמצום? אויב ס'איז אויב ס'איז געגעסן, לאמיר זאגן א מענטש האט געגעסן א ישיבישע סארט נאכטמאל, ס'הייסט אזוי, יעדער איינער מעג נעמען נאר איין שטיקל, ער קען נישט נעמען מער, ער האט נישט, איין שטיקעלע, דריי שטיקלעך ירקות, דאס קען ער נעמען. איז פארוואס מאכט עס אים א לחץ אסאך מאל? ווייל ער טראכט א לחץ פון אויב אזוי וואס וועט זיין מארגן, אזא מין זאך וכדומה, און ער וויל קענען האבן דעם דעם ברייטקייט אז איך וויל נעמען נאך איינער, נעמען נאך איינער. אבער ווען ער זאל וויסן אז דער אייבערשטער מאכט עס אים וויפיל ער דארף איז דא, ארט אים נישט די צמצום, ווייל ס'איז ס'איז מדויק, מ'דארף נישט ארויסווארפן, ביי ווען א מענטש באשטעלט טרינקען פאר א שמחה, איז גייט עס בדרך כלל אז ס'דארף דיר איבערבלייבן כאטש איין פושקע פון טרינקען. אויב אלע טרינקען איז געגאנגען ביי די שמחה מיינט אז ס'איז נישט געווען גענוג. אזוי איז נארמאל, און מענטשן ווייסן פונקטליך, זיי פרעגן דיר בערך וויפיל געסט, זיי קענען דיר זאגן בערך וויפיל פושקעס טרינקען דארפסטו קויפן. אזוי גייט די סדר. אז ס'בלייבט איבער דריי פלעשער טרינקען, דא, אה, נו, ס'איז געווען מדויק, אבער ס'בלייבט גארנישט איבער, איז א פראבלעם. מה שאין כן ביי די רבונו של עולם, דאס וויל ער דיר זאגן דא. ביי די אייבערשטער, פארוואס דארף איבערבלייבן? דו דארפסט, ווייל אויב נישט ווייסטו נישט. אפשר די לעצטע 50 מענטשן האבן בכלל נישט געהאט וואס צו טרינקען. אז דו זעסט אז ס'איז גארנישט איבערגעבליבן. מה שאין כן, איז דו זעסט אז ס'איז איבערגעבליבן אפאר פלעשער טרינקען, אה, פונקט גוט. ביי די רבונו של עולם, וויבאלד עס אלץ איז בדיוק, איז צמצום נישט קיין פראבלעם. זאגט ער, ווען ווען די מאמע האט געהאט מילך פאר דיר, און דעמאלטס איז עס געווען פונקטליך וויפיל דו דארפסט האבן. נישט מער און נישט ווייניגער. בידי שמים אפשר לצמצם. דו דארפסט נישט ברענגען א לחץ יעצט, ווען דער באלעבאס גיט דיר נישט קיין הלואה און דו שפירסט דו דארפסט לעבן אויפן פרוטה. ער דארף חשבונ'ען ממש צום האר, כדי צו קענען ענדיגן דעם חודש אזוי. וואס איז די פראבלעם? ס'איז נישט מזיק פאר א מענטשן, ס'איז נאר די פשט איז אז ס'וועקט אויף ביי אים, און וואס וועט זיין איך דארף נאך איין זאך, און בדרך כלל איז דאס איך דארף, און דער מענטש שפירט צו זיך, נישט וואס וועט זיין אויב איך דארף, דער אייבערשטער זאגט ניין דארפסט נישט. צמצום ביי די רבונו של עולם איז א סימן אויף דיוק, נאר ביי א מענטשן איז עס א פראבלעם ווייל ער קען נישט מצמצם זיין, קען נישט מצמצם זיין שפירט ער אז ער האט צו ווייניג, אבער אויב ער פארשטייט אז דער אייבערשטער האט עס געמאכט בצמצום מיינט דער אייבערשטער האט געמאכט בדיוק, איי ער וואלט געהאלטן אז דער דיוק זאל זיין אביסל ברייטער, אויף דעם איז די תשובה, ניין, אזוי ווי ס'איז נישט געקומען די צייט, איז אויך די זמן אז ס'איז נישט יעדע צייט צו פאררעכטן דעם און דעם זאך אין שטוב, ער וויל האבן א נייע דאס אין שטוב, א נייע כלי, ניין, ס'איז נאכנישט געקומען די צייט, אויב אזוי האב איך יא באקומען בדיוק, די צמצום איז א דיוק, גיב עס א נייע נאמען, דער אייבערשטער גיבט מיר פונקטליך וואס איך דארף, און די ראיה איז, ווייל ווען ער איז געבארן געווארן האט אים דער אייבערשטער געגעבן עסן, און ס'איז געווען בצמצום, און ס'האט אים נישט מזיק געווען. כן, די זעלבע זאך יעצט, לא יזיק לבו הטרף הזה, ס'גייט מיר נישט מזיק זיין, אשר העתיק אותי אליו עתה, דאס הייסט די פרנסה פון יעצט וואס דער אייבערשטער האט מיר יעצט געגעבן, ס'וועט מיר נישט מזיק זיין דאס אז ס'קומט בצמצום כפי צרכי, און אפילו אויב דאס וועט זיין א תכלית ימי מאומה, דער מענטש דארף וויסן אפילו ס'וועט זיין א גאנץ לעבן וועט ער לעבן מיט דעם צמצום, ער רופט עס א נייע זאך, ס'איז פונקט וויפיל ס'דארף, ס'דא די היינטיגע מזגנים, עירקאנדישאנער, אמאל איז איז האט עס נישט אזוי מדייק געווען, ס'קען זיין ביטער קאלט, ס'איז אויך דא אסאך מאל, ס'איז אמאל דא אלטע שול, אדער אין ישיבה נאך אין די חדרי שיעור דארטן, דא אזא, דאס איז וואו די בחור זיצט אונטער דעם איז ער פריער צום טויט, און די אנדערע בחור איז הייס און מ'האלט זיך אין איין קריגן, זאלסט פארלעשן זאלסט אנצינדן, ס'גיבט נישט ארויס קעלט לפי. נארמאל, יעצט די די מער פארגעשריטענע אין די לעצטע פאר יאר און דאס לייגן זיי אריין אין די אלע בעסערע פלעצער, כ'ווייס א האטעל און מיט די אלע זאכן, ס'איז אלעמאל אין אלע ווינקעלעך פונקטליך נארמאל. יא, אינווערטער, דאס הייסט אזוי, ער חשבונ'ט וואו און ער חשבונ'ט אלע מצבים אין צימער, נישט נאר דא לעבן די מזגן. יעצט וואס איז די רעיון פון דעם? די רעיון איז אז נישט ווייל ס'איז אינמיטן זומער, ס'איז א בחור'שע סארט זאך, אז אינמיטן זומער דארף עס יעצט זיין קאלט, קאלט אז מ'זאל פרירן, פארוואס? ווייל ער וויל הנאה האבן אז ער איז נישט הייס. ניין, נארמאל. קומסט אריין אין א צימער זייער נארמאל, נישט הייס, נישט קאלט, די פלאץ יענע פלאץ, יעצט ביי די רבונו של עולם, די אייבערשטער גיט זאכן, דאס דארף, דאס איז די חובת הלבבות איז שפראך. דער אייבערשטער העלפט מיר נישט בצמצום, דער אייבערשטער העלפט מיר בדיוק, עס איז א פארגעשריטענע זאך, און די צמצום וואס איך זע, אז א מענטש וועט זיך מתבונן זיין וועט ער זען אז ער האט צוגעלייגט אפאר זאכן צו זיין ליסטע דא, למשל, א מענטש איז געגאנגען אין קלייט איינקויפן אויף שבת, און ער האט א סכום א גג א. ווי הייסט עס דארטן? יא, תקרה רופן זיי. ביז וואו? ער קען, ער קען נישט קויפן מער ווי דער סכום, אלס אלס זיין קארטעלע, אלס איך ווייס וואס, כל מיני זאכן, קען נישט מער ווי דעם. אז מען קויפט איין אויף שבת, הוצאות שבת ויום טוב ס'איז לעבעדיג, ער איז געגאנגען מיט דריי קינדער און זיי האבן געזען אפאר קאלירן דארטן, איך וויל האבן דאס, okay לייג עס אריין, לייג אריין כל מיני זאכן, ער קומט צו צאלן, און ער האט געמעקט דארטן יעצט 1500 האט ער געמעקט דאס, קומט ארויס 1743. ס'הייבט ס'פייפט ער קען נישט, ער דארף צוריק לייגן זאכן, שוין, ערשטע זאך לויפט אים דורכן קאפ, איך קען נישט, דער צמצום איז נישט פאר מיר, איך קען נישט. צווייטנס, ס'איז בזיונות, יא שטייט אונטער אים איינער מיט א גאנצע וועגעלע מיט זאכן, ער זעט קנאה, ער זעט כל מיני זאכן, okay, ער טראכט צו זיך, אבער באלד וועט מען זיין ברוגז, יעצט ווארטן מענטשן, מושי לייגט צוריק די זאכן, ס'איז א בושה מיט זאכן, לייגט צוריק אהין, לייגט צוריק, זאגט דער חובת הלבבות, אז דער דער זאך רופט זיך שוין צמצום, דער זאך רופט זיך אן אז דער אייבערשטער פירט דיר פונקט, און אינמיטן האסטו גענומען א זאך וואס האסט נישט געדארפט נעמען, זאג דיר די אמת, דאס האסט געדארפט האבן יענע, דאס נישט געדארפט, איז אויב אזוי, דו האסט פארגעסן אז דו דארפסט עס נישט, איך וועל דיר העלפן לעבן נארמאל. דאס איז דאך די פשט אין פוחת פוחתין לו. יעצט איז נישט אלעמאל איז דאס ממש א זאך וואס ער שפירט מוסר, אמאל איז דאס א זאך וואס ער שפירט אויב איך דארף מחליט זיין צו זאל צוריק לייגן די פיש צו די פלייש, אויב איך דארף מחליט זיין צו איך דארף צוריק לייגן די חלות צו די מיץ ענבים, איז דאס איז דאס איז דאס א א מעשה פון מחניים, ס'איז א מין שרעקעדיגע מעשה. ער שפירט נישט אז איך האב גענומען יעצט א איבעריגע זאך, וואס א איבעריגע זאך? איך האב גענומען ממש ממש מינימום, איך דארף צוריק לייגן, ס'איז אזא ווייטאגליכע שרעקליכע מעשה, ועד הרבנים דארף זיך אריינמישן דא. און דער חובת הלבבות זאגט אז די דיוק, איין שלב נאכדעם וואס מ'לערנט זיך אויס אז ס'הייסט דיוק און נישט צמצום, איז אז א מענטש זאל וויסן אז דער דיוק איז נישט געבויט אויף דיינע רצונות. די דיוק איז געבויט אויף די ברייטערע חשבון. איז אויב ס'איז דא דא בושות, איז געווען בדיוק, יעצט דארף מען האבן בושות, ווען בושות וואלט געגאנגען מיט נומערן, וואלט איך געזאגט יעצט האסטו געדארפט האבן דריי מיט א האלב בושות יעצט פאר צוויי מינוט. האסט געהאט עפעס א שטיקל עבירה, און עס קומט שבת, די אייבערשטער וויל שבת זאל זיין מסודר, האט די אייבערשטער געשטעלט פונקטליך ווער זאל שטיין אונטער דיר, אלעמאל דא דער דער באוואוסטע השגחה פרטית ווער האט עס אלץ מיטגעהאלטן, און ס'איז געווען בדיוק נמרץ. בדיוק. ווען דו פארשטייסט אז דער דיוק האט נישט מיט דיינע רצונות, און די דיוק האט אויך נישט מיט דער וואס שרייט יעצט, די דיוק האט נישט מיט דער קינד וואס דו האסט געהאלטן אז ס'איז וויכטיג פאר דעם קינד צו האבן דער נאשעריי, און למעשה קענסטו אים עס נישט געבן און דו שפירסט זיך זייער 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 צעבראכן ווייל דו שפירסט ס'וואלט אים זייער שטארק געהאלפן. דארפסט קענען נעמען דעם דיוק און עס פירן אויף דארטן אויך. ס'איז בדיוק נפלא. די טרערעלעך דארף זיין. ס'איז נישט בצמצום. דאס איז דער יסוד. זאגט ער, אבער דא קומען מיר צו צום פינטל. פירט אויס די חובת הלבבות, ויהיה נשכר על זה, און דו גייסט באקומען שכר אויף דעם. כמו שאמר הבורא לאבותינו במדבר, אזוי ווי דער אייבערשטער האט געזאגט אויף אונזערע עלטערן, שעניינם היה כזה, ויצא העם ולקטו דבר יום ביומו, און דארטן שטייט אז עס איז געווען למען אנסינו, די עיקר דגוש שטייט נישט אינעווייניג אין די חובת הלבבות אז עס איז געווען דבר יום ביומו, וואס איז געווען דבר יום ביומו? וואס איז דאס געווען? אט אזוי, עס איז נישט געבליבן, און וויפיל איז געווען פאר וויפיל דו דארפסט האבן, איז וואס איז געווען די מן איז געקומען בצמצום נורא ואיום. האסט גענומען נאך מער, איז געקומען תולעים ויבש, אין, נישטא, אזוי איז געווען, און דער צמצום איז נישט געווען קיין צמצום, ס'איז געקומען פון רבונו של עולם, און אפילו צדיקים האבן באקומען אזוי, צדיקים האבן נישט באקומען סתם ברעט, צדיקים באקומען נאנט צום טיר, אבער צדיקים האבן נישט באקומען, זיי האבן באקומען וויפיל מען דארף, און פארוואס האט דער אייבערשטער געגעבן דבר יום ביומו, למען אנסינו. דאס מיינט אז דער אייבערשטער וויל דיר מנסה זיין צו דו גייסט ארבעטן מיט זיך צו האבן צו עס אנקוקן ריכטיג, צו גייסט זיך קריגן מיט דיינע הרגשים אז זאלסט עס אנקוקן מיט די ריכטיגע וועג, און אויב יא גייסטו באקומען גאר גאר אסאך שכר. ואמר, און דער פסוק שפעטער דער נביא זאגט אין ירמיה, זאג פאר די מענטשן פון ירושלים הלך וקראת באזני ירושלים לאמור, אז איך געדענק חסד נעורייך אז וואס לכתך אחרי במדבר בארץ לא זרועה, און דער זאך וואס איז געווען אז ס'איז געווען בארץ לא זרועה, קוק איך אויס אויף א מורא'דיגע שכר, איז דער חובת הלבבות לערנט אז וועלכע זאך רעדט מען דא, ס'איז דא אהבת כליות ס'איז דא מתן תורה, חובת הלבבות זאגט דא ליגט אויך דאס אז ווען איר זענט געווען אין די מדבר האט איר באקומען מן, און ס'איז געווען דבר יום ביומו, און איר האט זיך געפירט ריכטיג, א פרשה דאס אין ואבירים, אבער אזוי די כלל ישראל האט ריכטיג געטראכט, האבן זיי עומד געווען בניסיון, איך גיי אייך געבן שכר פאר דעם. יעדער מענטש וואס ער האט א פרנסה וואס קומט אים בצמצום, ס'קומט אים בדיוק, און ער קריגט זיך מיט זיך אז ער זאל טראכטן אז ס'איז פונקט, ס'איז ממש וויפיל כ'האב געדארפט, איך דארף נישט האבן מער, איך דארף נישט האבן ווייניגער, איז דעמאלטס. זאל ער וויסן אז ער גייט באקומען שכר אויף דעם, דו גייסט באקומען שכר אויף דעם ענין. איז מ'האט געווארט צו זאגן די דריי שורות, אז די זעלבע זאך אז ער גייט באקומען שכר פאר דעם צמצום, גייט ער באקומען שכר פארן זיך דערמאנען די ערשטע נושא פון היינט, ווען ס'איז געקומען. און די חשבון איז זייער פשוט, ווייל ביידע מאל ארבעט אויף בטחון דאס איז פשוט, אבער נאך מער ווי דעם, אויב צמצום איז נישט צמצום, ס'איז בדיוק, איז אויב אזוי קען זיך דער זעלבע ווארט נוצן לגבי די זמן. דאס מיינט, ווען א מענטש באקומט עפעס פארדעם נאכדעם מיט אלעס רופט ער עס שוין צמצום, ער זאגט ברוך השם ער ווערט געצאלט זייער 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 שיין, נאר וואס פארוואס אלעמאל דארפן מיר אויסקוועטשן די נשמה ביז ס'קומט די געלט יעדן חודש אינדאסניי? איז דעמאלטס קוקט מען אן די צוויי זאכן כאילו צוויי באזונדערע נסיונות, איין איין מענטש האט א נסיון אז ער קומט אים שפעט די געלט, די אנדערע האט א נסיון אז ער באקומט זייער ווייניג. אבער דער חובת הלבבות האט אונז אויסגעלערנט אז ס'האט א אנדערע נאמען, און אויב דאס געבן דעם נייעם נאמען, עס זענען ביידע זאכן זענען איינס, די נייע נאמען הייסט נישט צמצום ס'הייסט דיוק. אויב אזוי דער דיוק איז אויך וויפיל און דער דיוק איז אויך ווען. איז אויב דו באקומסט שכר באקומסטו שכר פארן זאגן דעם ווארט. בדיוק יעצט האב איך עס געהערט, נותנים את אוכלם בעיתו, אזויפיל. אגב, דאכט זיך די גמרא אין כתובות אין די סמך'ס וואו רוב דארטן איז געווען א מענטש וואס ער האט געזאגט אז די אייבערשטער גייט אים געבן, ער איז צוגעוואוינט תרנגול מפוטם, ער וויל האבן גאר גאר טייערע מאכל, און למעשה רב האט אים געזאגט ווער זאגט אז דו קענסט בוטח זיין צו האבן אזעלכע טייערע מאכלים, און למעשה אזוי רעדנדיג איז אונטערגעקומען די שוועסטער זענען געקומען און האט צוגעברענגט פונקט אזא סארט מאכל א תרנגול מפוטם, זאגט די גמרא, פירט אויס די גמרא, האט ער געזאגט, זעט מען פון דא אז ואתה נותן להם את אוכלם בעיתו, אזוי שטייט אין די גמרא, עס איז נארמאל ווען מען לערנט יענע גמרא איז טאקע נישט מובן ווייל די נושא דארטן איז נישט געווען ווען ס'גייט קומען, דארטן איז געווען די נושא וואס ס'גייט קומען, דער מענטש האט געזאגט דער אייבערשטער גייט מיר געבן די סארט תרנגול געפרעגלטע, רב האט אים געזאגט בארואיגט אייך, ווער זאגט? און פון הימל האט מען געוויזן פאר רבא אז דער מענטש האט עס האט עס געטראכט און געגלייבט פון א ריכטיגע פלאץ, דאס הייסט דער נושא אז א מענטש וויל האבן די און די סארט מאכל, ס'קען אמאל קומען פון א ריכטיגע פלאץ אדער נישט, יענער מענטש איז די בטחון געקומען פון א ריכטיגע פלאץ, און ס'איז געווען זיין צורך, האט און איז עס אנגעקומען, וואס האט עס מיט אין די ריכטיגע צייט? ס'האט צו טון מיט דעם מיט דעם סארט זאך וואס ער באקומט, איז דארטן זעט מען זייער זייער שטארק דאס וואס מ'האט יעצט געזען אין חובת הלבבות, אז בעיתו איז א פארום פון דיוק, ווען די זמן וואס דו באקומסט דאס ווייזט אז די אייבערשטער פירט עס עס זאל זיין פונקט איז אז די זעלבע זאך אין דעם פסוק אתה נותן לאכלם בעתו ליגט נישט נאר אין די צייט נאר עס ליגט אויך וויפיל ווייל פארוואס קומט עס דווקא 12 מינוט נאך דריי ווייל דעמאלטס איז די דיוק נפלא ווען דו דארפסט עס האבן איז אויב אזוי אויך די סארט מאכל ער קען האבן צו ווייניג צו פיל צו געפרעגט די אייבערשטער שיקט אים פונקטליך וואס ער דארף. יא, ער זאגט שבת זאגט מען שבענו והושענו, יא, דא זינגט מען זינגט מען אזא נוסח, ס'איז א עונג שבת אזא. יא, יעצט לענינינו, לאמיר זיך דערמאנען נאך איין פרט. די חובת הלבבות רעדט דארט, דו באקומסט שכר אויף דעם. ווייסן מיר נאך די באוואוסטע כלל פון בריסקער רב, אז שכר אויף בטחון קען מען נישט געבן מיט געלט. ווייל בטחון איז א שטערקערע זאך ווי געלט. איז איך דיר געבן א קלענערע פרייז ווי די זאך וואס דו האסט געטון. איז די כלל הדבר העולמי איז אז די עיקר שכר אויף בטחון איז בטחון. אזוי ווי א מענטש הארעוועט מיט בטחון און דער אייבערשטער גיבט אים א מורא'דיגע מתנה אז ער באקומט דער רגש, ער באקומט דער מדריגה. יא, להיטיבך באחריתך מיינט בטחון, די די גאנצע מתנה וואס דער אייבערשטער גיבט דיר איז דער זאך. יעצט לאמיר זיך מתבונן זיין אין דעם. דער אייבערשטער זאגט אונז, דו דארפסט בוטח זיין, סיי די פסוק וואס זאגט מען זאל נישט האבן פחד, סיי תמיד תהיה עם ה' אלוקיך, צו לדבקה בו, אלע מקורות וואס די ראשונים ברענגען און די שפעטערדיגע ברענגען, וואו ס'שטייט די בטחון אין די תורה, אנכי ה' אלוקיך. בטחון איז דאך א רגש, אז ער ער פארלאזט זיך, פארלאזט זיך פשט איז ער מרגיש אזוי, ס'איז דא די פעולה, השלך על השם יהבך, קום הער, נעם דיין פעקל, הייב עס אויף, ווארף עס, ס'מיינט נאכנישט אז דו האסט בטחון, ס'מיינט אז דו פרובירסט עס, בטחון מיינט אז ער זיצט און ער איז באמת רואיג, זיין הארץ גלייבט אים נישט, נישט מחמת פחד, נישט מחמת דאגה, און נישט עצבות, און און נישט ווייל ער האט נישט, נישט ווייל די מציאות איז אזוי געוואלדיג, נאר ער איז באמת בוטח אין די רבונו של עולם. איז פרעגט זיך די שאלה, ווי קען מען מצווה זיין א מענטשן אויף רגש? רגש איז דאך א זאך אדער האט מען עס אדער האט מען עס נישט, וואס זאל איך טון איך האב א פחד, איך בין געבוירן געווארן מיט א שווערקייט, ס'קלאפט מיר די הארץ, זאגסט מיר זיי רואיג, איך בין נישט רואיג, וואס זאל איך טון? די קשיא איז די באוואוסטע קשיא פון די ראשונים אויף אלע ציוויים פון רגש, די זעלבע קשיא פון ואהבת, מ'זאגט פאר מענטשן האב ליב די רבונו של עולם, וואס זאל איך טון איך האב נישט? איז די ספרי פרעגט די קשיא, און די חינוך ברענגט עס, און די ספרי ענטפערט אז די קומענדיגע פסוק אין קריאת שמע איז די תשובה. אז פרעגן א שאלה ווי קען א מענטש זוכה זיין צו ואהבת את ה' אלוקיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודך, נו ווי מאכט מען דאס? אדער מיט די תשובה, והיו הדברים האלה אשר אנכי מצווך היום על לבבך, לערן תורה, חזר עס, זיי מסמיד די אור החיים הקדוש דארט אין ואתחנן, דאס הייסט נאכאנאנד, אזוי ווי די פסוק אליינס איז ממשיך בשכבך ובקומך, נישט האסט געלערנט שוין כ'האב שוין געלערנט היינט, ווייל דאס וועט נישט מאכן דעם רגש, אויב דו וועסט זיצן אין דער סוגיא און טון אין דעם סוגיא און נאכאנאנד, דאס איז דיין ארבעט, וועט דער אייבערשטער דיר געבן א מתנה וואס באמת קומט פון אויבן, און דער אייבערשטער איז מבטיח א שכר, די שכר איז אז דו וועסט אנהויבן שפירן יענע אהבה. אזוי וועט זיין. דאס איז דאס וואס דו האסט צו טון איז והיו הדברים האלה מיטן תכלית אז דו האסט און דו ווילסט אנקומען צו ואהבת, אבער אז ס'זאל באמת געשען איז א שכר. והיה השם יפתח איז שוין די שכר, ס'וועט זיין אזוי. יעצט די זעלבע זאך לגבי בטחון און לגבי די נושא וואס מיר רעדן יעצט, וואס די חובת הלבבות רעדט דא אויס אז דו גייסט באקומען א שכר, ליגט דא א מורא'דיגע זאך. מען רעדט דא וועגן א מענטש וואס ער מוטשעט זיך אין די זאכן וואס מיר מוטשען זיך באמת, איך דארף עפעס האבן און ס'איז נישט געקומען צו די צייט, און ביז ער האט עס שוין געברענגט איז שוין נישט געווען אינטערסאנט, און מ'האט מיר אנגעשריגן די אלע זאכן וואס מ'האט פריער גערעדט, אז אלעמאל איז עס שלמזל'דיג, קיינמאל זאכן קלאפט נישט, ער דארף האבן געלט, ס'קומט שוין אבער שפעט, און מ'איז אים מבזה, און יעדער מאל דארף נאכלויפן. יעצט ליגט דער מענטש, און דאס איז אלע פון אונז, אין דעם נסיון פון זיך קריגן, זיך קריגן מיט זיך אליינס, נישט מיט יענעם, נאר זיך קריגן, אנשטאט לייגן די גאנצע ענערגיע זיך קריגן מיט יענעם, נאכאמאל א טעלעפאן, יעצט גייט מען עס זאגן מיט א שטיקל שארפע שפראך, מיט אלע מיני זאכן, קריג זיך מיט זיך, האלט זיך איין, און זאג צו דיין נשמה, אז לערן אינעווייניג חובת הלבבות, טראכט וועגן יניקה, די אייבערשטער האט געמאכט ס'זאל יונק זיין, משדה אמי פונקטליך פונקטליך פונקטליך, ס'איז פונקטליך אזוי, זאג עס נאכאמאל און זאג עס נאכאמאל, און בשעת דו זאגסט עס, אסאך מאל דער מענטש שפירט א טעם מר, ער שפירט נישט אין וואס ער זאגט, ער איז נאך אלץ ברוגז און אש להבה, אבער ער קריגט זיך מיט זיך אין זיין אייגענע צימער צווישן זיינע פיר ווענט, ס'איז דער אייבערשטער האט עס געמאכט אזוי, דער אייבערשטער ווייסט אז ס'איז נישט די ריכטיגע זאך איך זאל באקומען די געלט יעצט, ס'דארף נאך צו ווארטן, און אפילו אויב מ'שרייט אויף מיר, און אפילו איך האב בזיונות, ס'איז נאכנישט געקומען די זמן. ער קען מתפלל זיין צו די רבונו של עולם אז ס'זאל ריכטיג ווערן, אבער ער חזר'ט וואס די חובת הלבבות האט אים געהייסן חזר'ן. זאגט די חובת הלבבות זאלסטו וויסן, דו גייסט באקומען שכר. די עיקר שכר וואס דו גייסט באקומען איז, אז דער אייבערשטער גייט מאכן א נס מיט דיר, און דו גייסט אנהייבן ווערן רואיגער און שפירן אז ס'איז גוט, און דו גייסט נישט דורך יעצט קיין פראבלעם. אמאל פלעגט ער קומען מיטוואך זייער שפעט צו זיין חברותא, ווייל יעדן מיטוואך האט ער דערציילט א נייע פרשה. יא, מיטוואך האט ער געדארפט ווערן געצאלט איינמאל א וואך, און ער דארף ווארטן אלעמאל, דען באלעבאס זאגט אים קומען פיר אזייגער, ער ווארט ביז ער ווארט נאך פינף, איז נארמאל ווען ער פלעגט קומען צו זיין חברותא מיטוואך ביינאכט, איז נישט די פשט אז ער פלעגט קומען שפעט, ער פלעגט דריי פערטל שעה דארפן וויינען און זיך ערגערן יעצט, אבער די עגמת נפש וואס ער האט היינט געהאט, די בושות וואס ער האט געהאט, דער אייבערשטער וועט דיר געבן א מתנה אז דו וועסט נישט האבן קיין עגמת נפש, וועסט האבן דעם געפיל, ס'איז גוט, די מצב איז גוט, און לאו דווקא ווייל דער בעל הבית האט דיר אנגעהויבן געבן די געלט אין צייט, סאך בעסער ווי דעם, קען זיין אויך, אבער סאך בעסער איז ווען א מענטש איז נישט תלוי צו זיין בעל הבית גיבט אים יא אין צייט און נישט אין צייט. לאמיר געדענקען דעם עגמת נפש וואס א מענטש האט אז זיין באלעבאס גיבט אים נישט אין צייט, און דאס וואס ער שרייט וועגן דעם און ער טוט וועגן דעם און ער דרייט וועגן דעם, דאס אז ס'העלפט אים נישט קיין כי הוא זה, דאס איז דאך פשוט, דאס קען מען דאך זען בחוש, חכמת חיים'דיג, ס'העלפט אים גארנישט. אבער נישט נאר דעם, ער מאכט זיך ערגער, ער מאכט זיך ערגער צוויי מאל. ער מאכט זיך ערגער וויבאלד אז ער עסט זיך די געזונט און ער קען נישט טון אנדערע זאכן צוליב דעם און ער ווערט קראנק, און סתם חכמת חיים'דיג מיט אלע זאכן, ער מאכט זיך ערגער, אויך ער צוקריגט זיך מיט מענטשן אינצווישן, ס'נעמט אסאך צייט צו פאררעכטן די אלע זאכן, און חוץ פון דעם ווערט ער אויך ווייטער פון די רבונו של עולם, בשעת וואס ער טוט די אלע זאכן פארגעסט ער פון די אייבערשטער און ער מצמצם זיין שפע, די אייבערשטער זאגט פארן זיך קריגן אליין, נישט פארן מצליח זיין. אין בטחון, נאר פאר זיך פרובירן, פאר זיך קריגן מיט זיך ווען דו ביסט נאכנישט ביי דערביי, גיי איך דיר מיטיב זיין, איך גיי דיר געבן שכר, און די שכר גייט זיין אז איין טאג גייסט זיך נישט קענען גלייבן אז דו ביסט נישט די, דו ביסט נישט די אלטע מענטש. ברוך השם, ער האט נאכנישט די געלט, דארף ער נאכנישט די געלט, קום לאמיר לערנען. ער לערנט, ער איז רואיג, זיין חברותא פרעגט אים שפעטער, זאג מיר, דיין באלעבאס האט זיך גענומען צו די ביין, הא? ער גיט א זאג טון, ער גראדע האט ער מיר נישט געצאלט, נע, איך קען דיר, ביסט א נייער מענטש, מענטשן וועלן אים זאגן. ער קומט אהיים אין שטוב, און מען פרעגט אים, וואס איז געשען מיט דיר, ביסט געווארן א נייער מענטש? זאגט ער, איך וועל זאגן די אמת, דער אייבערשטער האט מיר געגעבן א מתנה. דער אייבערשטער האט מיר געגעבן א מתנה, פארוואס גיבט מיר דער אייבערשטער נישט מתנות? קוק אריין אין חובת הלבבות וואס דער אייבערשטער צאלט צוריק פאר א מענטש וואס פרובירט. והיו הדברים האלה אשר אנכי מצווך, בטחון קען מען נישט, אפילו א מענטש חזר'ט דאס, אבער ער קען נישט מאכן די לעצטע שלב אין זיין הארץ, ער קען עס נישט מאכן געשען, איך שפיר עס נישט, וואס זאל איך טון? אין הכי נמי, אין הכי נמי דו קענסט נישט, דער אייבערשטער האט נישט געוואלט דו זאלסט קענען, דער אייבערשטער האט געוואלט זיך קריגן צו געדענקען דעם אמת, דאס מיינט אז אור מיט חושך קריגן זיך ארום אויף א געפערליכע אופן, די הארץ זאגט אים אזוי, יא, און מען דארף נאך מוסיף זיין ארום דעם, אבער עס איז שוין געווארן שפעט, אז ווען א מענטש וויל אנטלויפן פון די ארבעט צוליב דעם, און ער האלט אז ס'איז די ריכטיגע זאך, ווייל ער פייניגט זיך, פארוואס פייניגט ער זיך? ווייל זיין באלעבאס צאלט אים שפעט, זייער אסאך מאל איז דאס ביסודו ובשורשו נישט גערעכט, ווייל מ'האט פארגעסן דער שטיקל חובת הלבבות, ווייל דא א סדר ווען די געלט גייט קומען, וואס האט דאס מיט דיין ארבעט? וואס האט דאס מיט דיין ארבעט? דאס איז נאך א נושא. ער מישט צאם די צוויי זאכן, ער דארף אוועקגיין פון די ארבעט ווייל ס'איז אים געקומען שפעט, אבער מה הקשר? איז מ'דארף זיך מתבונן זיין בעיקר די די ארבעט פון דעם שיעור איז פרובירן מקיים זיין אביסעלע אביסעלע ביז די אייבערשטער העלפט און שיינט אריין דעם בטחון, חנניה מן הקש אויב מרצון הקדוש ברוך הוא, זעקת ישראל וכי חרם תורה מצוה שנאמר, אז אין רחוב איז מען צדקה יגדיל תורה ויאדיר. אמן יהא שמיה רבא.